Smai. Een taanwage Gymraeg get Richard Inks. Eilvet Chroniken. A plijet a rafe doch deski un tom Kembraeg neuze. Ma, pa zesker yez, pa groget a zesker yez neve, eret da genta deski ar zonioù a zo diseinvel en diou yez, hag ive an doare ou diseinvel a zo da skriv ar zonioù ze. Ma, a pep diesan e Kembraeg eo ell, a lizeren skrivet double, daou el neuze ell. Pa weler, daou el e Kembraeg e ronke levaret ell. Penaos evit distaget, ma noppes nemet laket o teod evit distaga l a goude c'hwezan. Neuze a ger brezonek liou, lak un teod evit levaret l a goude c'hwezan lliw, lliw. A ger Kembraeg hag a ger brezonek a zo envel met ell e Kembraeg. E diben ur ger, neuze kastell, a hastel, a ger kastel, kastell. Peus nemet laket un teod evit distaga el a goude c'hwezan. Hag i kreiz ur ger e memes tra, a ger kol e brezonek, a zo kolli, kolli e Kembraeg. A pel a zo pell, pell. Lliw, castell, colli, pell. Noppes nemet plustri a dont rew, tom a tom. Pa skrive ek ash eo ch, ch. E pebler, ni zeuket da vezan ha, ch, a vez levarit petro, neuze sach, zach, sach, c'hwech, a niverin c'hwech, c'hwech. Eve just par skrive ek h, ch, e ronke skrive an droben a gal, evit levaret sh, a vez skrivet gant s-i. Shop, shop a ger soznek a zo beton prestet gant ar Kembraeg met skrivet e vez S-I-O-P. Shop. Hag an o potr, yon, a zo Sean, Sean, S-I-O, gant un tiret cognac, N. Sean. A plach a c'halwiska ur chal, shawl, shawl. Ma, gallet a reom kendechel, un dezal.